Okay, right. I'm going to discuss the essay question paper, the 2024, right? Chemistry question, question number 6 is based on the chemistry. Right, අර chemistry ප්‍රශ්න සාකච්ඡා කරන essay එකේ මම හිතන්නේ මේ හැමදාම එනවා ඇත්තටම දැන් මේ වගේ questions වෙන්නේ ඇති. නමුත් අපිත් අර ටිකක් මේ වැඩි කාලයක් මම ඔයාලා ළමයින්ට ලොකු දෙයක් කරන්න බැරුව නමුත් යම් දෙයකින් මොකද ඔයගොල්ලන් ගුරුවරු හොඳයි, ඔයගොල්ලන් යම් ගුරුවරු හොඳයි. ඒගොල්ලන් ගොඩක් දේවල් ගන්න නැති අපි පොඩි සපෝටිව් එකක් කරලා මේක පාවිච්චි කරන්න. ඉතින් අද මේ බලපෑම මොන ගැටලුවක් තිබ්බොත් මට නැවත කතා කරන්න. On large scale iron is produced. So the question number 6 part A, produced by heating a finely powdered mixture of hematite, Fe2O3, and limestone and coke to a high temperature in the blast furnace. What is the advantage of crushing the mixture into fine powder? Fine powder කියලා කියන්නේ powder form එක. Why? Right, you know that there are few other factors affect on the rate of the reaction: temperature, concentration, surface area, catalyst, and stirring. Those are the factors, no? Right? ඒකෙන් surface area එක වැඩි කරන්න පුළුවන් fine powder පාවිච්චි කරලා. ඒ නිසා fine powder කිව්වම ඒක surface area එක තමයි මේ වෙන්නේ. Increase the surface area. The main reaction taking place in the blast furnace during the process are given below. Letters X, Y, and Z then represent three chemical compounds. And then අපි මේක advanced level එකත් අපි iron extractions කතා කරනවා. Blast furnace එකේ අපි ලොකු diagrams එක කතා කරනවා. දැන් අපම ඉස්සෙල් කියනවා මේ අපි කතා කරනවා අපි කතා කරනවා. ඔව්, ඒ කියන්නේ advanced level එක ඇතුලේ මේ ටිකම අපි මුල ඉඳලා කරනවා. ඒ advanced level chemistry ලේසි, ඔය level එක වඩා. Calcium carbonate, I think you have to know that decomposition of calcium carbonate, CaCO3 into CaO plus carbon dioxide, CaO plus carbon dioxide, right? C plus O2Y, C plus O2, completely combustion of carbon in oxygen produce carbon dioxide. Then carbon plus Y2CO, Y is the carbon dioxide, carbon plus carbon dioxide produce 2CO. මතක තියාගන්න මේ reactions මතක තියාගන්න ඕන. ඔයගොල්ලන් reactions මතක තියාගන්න, මොකද අපි A level එකේ කරත් වෙන ක්‍රමයක් නෑ, මතක තියාගන්න තමයි තියෙන්නේ. Fe2O3, Fe2O3 කියලා කියන්නේ hematite, carbon monoxide එක්ක react කරලා හදනවා 2 carbon monoxide එක්ක 2Fe plus, අපි දන්නවා මේක Z, Z කියන්නේ carbon dioxide, 3 carbon dioxide. Silicon dioxide, silicon dioxide, Z, Z කියලා කියන්නේ ඇත්තටම Z කිව්ව එතකොට කැල්සියම් ඔක්සයිඩ් වෙන්න ඕන. හදනවා කැල්සියම් සිලිකේට් CaSiO3. අපි මේ රියැක්ෂන්ස් අතර මේ A level එක කොහොම මතක තියාගන්න. ඔයගොල්ලන්ට මෙහෙමයි ලේසියෙන් මතක තියාගන්න පුළුවන්. දැන් කැල්සියම් කාබනේට් රියැක්ෂන් එකේදී ප්‍රොඩක්ට්ස් දෙකක් හැදෙනවනේ. එකක් තමයි කැල්සියම් ඔක්සයිඩ් එක, අනිත් එක කාබන් ඩයොක්සයිඩ් එක. දැන් මේක අපි ලෙටර්ස් දාලා තියෙනවා Z and X කියලා, X and Y කියලා. නමුත් අපි දන්නේ නැහැ කවුද X සහ කවුද Y කියලා. හැබැයි මෙහෙම දෙයක් තියෙනවනේ. කාබන් ප්ලස් O2 CO2 නේ. ඒක අනිවාර්යෙන් දන්න ඕනේ කාබන් ප්ලස් O2 CO2 කියලා. CO2 වලට දීලා තියෙන සිම්බල් එක Y නේ. එතකොට උඩත් අපි තේරුම් ගන්න පුළුවන් එහෙනම් මෙන්න මේක තමයි Y කියන්නේ. Y කියන්නේ carbon dioxide. So Z is the calcium oxide. More because carbon, the combination of carbon with oxygen form carbon dioxide. Right? Letter given for the product is Y. Therefore, the Y is the carbon dioxide. So initial reaction, the first reaction also given X and Y. Definitely the Y should be the carbon dioxide. Therefore, X is the calcium oxide. Then carbon plus carbon dioxide form 2Z. Definitely, so you have to remember that the carbon when react with carbon dioxide produce carbon monoxide is not a good gas, so it's a harmful gas. Right? ඔය දැන් ඔයගොල්ලෝ අහලා ඇති carbon monoxide කියලා කියන්නේ අපි ඉක්මනට lethal වෙනවා මේක. It's a lethal gas. Right. Carbon dioxide. Monoxide. මං හිතන්නේ අපි ගත්තා මේ symbols ටික. Of the above reaction, which can be considered as an acid base reaction? Right. I will give. This is not a acid base, it's a decomposition reaction. Carbon and oxygen. Carbon is a non-metal, it's not an acid base reaction. Carbon is a non-metal, this is carbon dioxide gas, it's not a acid base reaction. Fe2O3 is actually a basic salt, but CO is not an acidic gas, it's a neutral gas. ඔයගොල්ලෝ දන්නේ නැති neutral gas එක. But carbon SiO2 is an acidic oxide. මොනවද acidic oxide කියන්නේ දන්නේ නැද්ද දන්නේ නැහැ. Carbon dioxide acidic oxide එකක්. Silicon dioxide acidic oxide එකක්. Nitrogen dioxide acidic oxide එකක්. Sulfur dioxide acidic oxide. ඔක්කොම තියෙනවා ගොඩක් ඒවා තියෙනවා acidic oxide. Silicon dioxide, calcium oxide කියලා කියන්නේ basic oxide එක. කොහොමද කියන්නේ ඒක නෑ? Basic oxide. S මේ first, second, third group වල especially ගත්තම first and second group වල metals වල oxide ඔක්කොම basic. Aluminium oxide එක amphoteric. Normally metallic oxide basic, amphoteric oxide වෙනවා aluminium oxide. ඔය කියනවා දන්නේ වෙන වෙන. ඒ මං හිතන්නේ SnO එහෙම ඒවත් amphoteric ඇත්තටම SnO amphoteric අවශ්‍ය නැත්නම් මම කියන්න බෑ. Metallic oxide වලින් amphoteric නැත්තම් ඉතුරු ටික basic. ඕකේ තව දෙයක් තියෙනවා නමුත් ඔයගොල්ලන්ගේ ලිමිට් එක ඇතුලේ ඕක තියෙනවා. ඔය D block එකේම තියෙනවා අපි ඇඩ්වාන්ස් වල කතා කරනවා. රයිට් එහෙනම් මේක මෙන්න මේක බේසික්. මේක ඇසිඩික්. එහෙනම් මේක ඇසිඩ් බේස් රියැක්ෂන් එකක්. Right. Calcium silicate formed in the reaction 5 above float as sludge. Yeah, right. Sludge එක කියලා අපි කියන එක on extracted molten iron. What is the advantage brought about by this? Sludge එක හැදෙනවා iron එක උඩ මොකද කරන්නේ ඒකේ? Sludge එකෙන් කරන්නේ it prevent the reaction of iron with oxygen and other gases in the blast furnace. මේක අර ස්ලග් එක හැදලා උඩින් තියෙනකොට ඒගොල්ලන් අර වෙන ගෑස් එක්ක රියැක්ෂන් එක නැති වෙනවා ස්ලග් එක නිසා. සාමාන්‍යයෙන් ඇඩ්වාන්ස් ලෙවල් වල ස්ලග් කතා කරනවා කැල්සියම් සිලිකේට් ඇලුමිනියම් සිලිකේට් දෙකම. ඒවා කොහෙන්ද එන්නේ? සෑන්ඩ් වලින්. රයිට්, සොයිල් එකෙන් තමයි එන්නේ. හිමටයිට් ගන්නකොට තියෙනවා සෑන්ඩ් සොයිල් තියෙනවා. ඒකෙන් තමයි සිලිකේට් ඇන්ඩ් ඇලුමිනියම් එන්නේ. ස්ලග් එක වෙන්නේ ඕක. Right. According to equation 4, how many tons of hematites are needed to extract 7 tons of iron? Right? How many tons of iron? How many tons of iron and 7 tons of, how many tons of hematite needed 7 tons of iron? මේ බලන්න අපි. අපිට මෙන්න මේ රියැක්ෂන් එක පොඩ්ඩක් කන්සිඩර් කරන්න. මේ රියැක්ෂන් එක මොකද්ද රියැක්ෂන් එක? මෙන්න මේ රියැක්ෂන් Fe2O3 plus 2 3 carbon monoxide 2Fe plus 3 carbon dioxide. මේ බලන්න. Look at here. Right. 1 in front of hematite, 2 in front of Fe. 7 tons of Fe, no. 7 ton mean, right? 1 ton mean 1000 kilogram. 1000 kilogram. Okay. If you want, you can keep with the ton. Okay. Otherwise, you can convert it. If you want, you can convert it. Okay. Right. අපි tons වලින් ඕන යමු මේක. Right. 10 to the power 3, yeah. This is the kilogram, right? Ton means the gram අපි ගන්න convert කරන්න පුළුවන් ඕන ග්‍රෑම් ලේසි ක්‍රම හිතුවත් හඳුනන්න දන්නේ නෑ මේක. Right, මේක තමයි ග්‍රෑම්. අපි ගන්නවා N M over M. අපි ගන්නවා moles ගන්න. 70 into 10 to the 6 මම මේ grams වලට convert කරා එක. ton ගාන. No. N equals 70 into 10 to the 6, molar mass 56. මෙච්චර එනවා moles ගාන කාගේද? Fe වල. Fe mole වගේ භාගයයි Fe2O3 moles ගාන. Fe2O3 equals 70 into 10 to the 6 divided by 56 over 2 over 2. Right? එහෙනම් අපි ගමු මේකේ mass එක අපි ගමු ආයෙ දාමු මේකට moles ගාන වෙනවා 70 into 10 to the 6, 56 into 10 to the, sorry, 2 A moles ගාන equal mass over molar mass. Molar mass වෙන්නේ කීයද? Fe කියන්නේ 56, 56 දෙකක් 102, 12 and 48, 160, 160. M equals 70 into 10 to the 6, 160 divided by 56 over 2. මේක මෙහෙමයි. අපි ආයි tons වලින් නම් මේක තියන්න ඕන. අපි tons වලින් නම් තියන්න ඕන 10 to the 6 into 160 divided by 56 over 2 ආයි බෙදන්න මේකෙන්. එතකොට අපිට මුලදිම ඕන නම් tons convert කරන්න නැතුව යන්නත් තිබුණා. හරිද? එහෙනම් ආන්සර් එක වෙන්නේ මොකක්ද? 70 ආවේ. Alright. අපිට ආන්සර් එක වෙන්නේ මේක එතකොට කීයද? 160 160 160 into 70 over 112. ඒ බලන්න. Right. ඒ බලන්න මේ. අර මේක යනවනේ. ගියාම අපිට එනවා මේකේ 70 into 160, 56 into කියන්නේ 112. මම ටිකක් අර වෙන විදිහක හැදුවේ කටපාඩම් කරලා නැතුව මම ගන්න මෝල්ස් වල. ඒ කියන්නේ මේ රියැක්ෂන් එකේ මේකට මේක 1:2 නේ. මෙයාගේ මෝල්ස් ගාන ගත්ත මෙන්න මේ ඉක්වේෂන් එක යූස් කරලා මේ තමයි මෝල්ස් ගාන වෙන එක. රයිට්. ඒ වගේ හාෆ් වෙනවා මේක. ඔන්න ඒකක් ගත්තා. රයිට්. කටපාඩම් නැතුව අපි ඉතින් අපේ ලොජික් වලින් අපි යන්නේ. රයිට්. ඒ තමයි මෙන්න මේක. ඒ අපි මෑත්ස් වලට ගියා ආපහු මේක දැම්මා. රයිට්. මේක තමයි එන උත්තර ආන්සර් එක වෙන්නේ. රයිට්. 100 tons can be taken. 100 tons can be taken. Okay. Okay. Part six. A type of electricity conducting wires is made up of name a gas that is issued to the atmosphere when extracting iron by the above method and state an unfavorable effect of candidate. මං හිතන්නේ තේරෙනවා අපිට මොකද කලින් එකේ අපි දැක්ක මේක. කාබන් ඩයොක්සයිඩ් ගියා. කාබන් මොනොක්සයිඩ්ස් ආවා. මොනොක්සයිඩ්ස් ආවා. කාබන් ඩයොක්සයිඩ් අපි දන්නවා ග්‍රීන් හවුස් ඉෆෙක්ට් එකට ග්ලෝබල් වෝමින් වලට යනවා. ඒ නිසා ඒ වගේ එකක් අපිට කතා කරන්න පුළුවන් මේකේ ඇඩ්වර්ස් ඉෆෙක්ට් එකක් විදිහට. Right. A type of electricity conducting wire is made up of an alloy with copper, magnesium and iron. In the molar ratio of 7 to 2 to 1 respectively. What is the mole fraction of iron in the alloy? Mole fraction of iron in the alloy 7 to බලන්න මෙහෙමයි, 7 to 2 to 1 නේ. Right, ඔක්කොම එකතු කරන්න 9 and 10 වෙනවනේ. එහෙනම් මුලින්ම දීලා තියෙන්නේ කවුද? Copper Cu 7 over 10, right, moles of a substance divided by total mole, and ඊට පස්සේ අපිට තියෙන්නේ magnesium equals 2 over 10, and iron Fe equals 1 over 10, 0.1 is the answer. Right? Mole fraction එක ගන්න moles ගාන බෙදන්න total mole වලින්. අපි total moles ගත්තේ මෙන්න මේකට, එහෙනම් ඔන්න answer එක. Suggest a method to separate metal copper from the piece of this alloy. Right? Simple. මේ බලන්න ඉන්නේ copper, magnesium and iron. මොනවද මේවා? අපි කතා කරා copper එක ඉන්නේ activity series එකේ H වලට පල්ලෙහා රියැක්ට් කරන්නේ නෑ. හරි. මැග්නීසියම් රියැක්ට් කරනවා, අයන් රියැක්ට් කරනවා. එහෙනම් දාන්න excess amount of acid. So you can extract copper easily because other two metals dissolve in the acidic solution. Got it? So that's the best way. Right. Next one. Yes, question, part 8. Scholars have estimated that according to the present patterns of the consumptions of iron, the resources of iron in earth will be allotted definitely only for 240 years more. Suggest the measure that can be taken to assure the sustainable use of iron as a remedy for this. Right. Recycling. Recycling is the best way, and the reduce the what's that? Corrosion. Reduce the corrosion, and the recycling is the best way. Okay, නේද? You can reduce the corrosion, right? And the recycling is the best way. Why metal sodium cannot be extracted by the method such as the above used to extract? Because sodium is a highly reactive element. තව කියන්න. සෝඩියම් වගේ ගන්න බෑ පුතා. මොකද සෝඩියම් කියන්නේ ඇක්ටිවිටි සීරීස් එක උඩින් ඉන්න අය. ඇක්ටිවිටි සීරීස් එක උඩින් ඉන්න අය එක්ස්ට්‍රැක්ට් කරන්න ගන්නේ මෝල්ටන් සොලියුෂන් එක ඉලෙක්ට්‍රොලයිස් කරන එක. ඩවුන් සෙල් එකේ තියෙන ඒකනේ. ඔය මැද තියෙන කට්ටිය තමයි හම්බ කරන්නේ. FeCu වගේ zinc වගේ අය. Right. That's the part A. Part B, sodium metal is extracted Downs cell by the electrolysis of fused sodium chloride, a graphite anode and annular steel cathode are used here. Why sodium chloride should be fused in this task? එකක් තමයි sodium chloride fuse කරන්න අපට, so we should have the mobile iron because the solid cannot transfer electricity. Therefore, we need to take the sodium chloride in the fusion or molten form. Okay. මොකද මේක electrolysis එකක් නෑ මේක කියන්න. Indicating the relevant physical state, write the iron electron half reaction relevant to the discharge of sodium metal on the cathode. Right. මේකේ. කැතෝඩ් එකේ වෙන්නේ රිඩක්ෂන් හාෆ් රියැක්ෂන් එක. රිඩක්ෂන් එක වෙන්නේ Na++ Electron Na වෙන එක. ඔක්සිඩේෂන් එකේදී වෙන්නේ Cl into Cl2 plus 2 electrons to Cl minus. මේක තමයි ඇනෝඩ් රියැක්ෂන් එක. ඇනෝඩ් රියැක්ෂන් එක. මේක තමයි කැතෝඩ් රියැක්ෂන් එක. ඕවරෝල් අයනික් රියැක්ෂන් එක වෙද්දී අපි මෙන්න මේක 2 වලින් මල්ටිප්ලයි කරලා, මේවා අහලා නෑ මේවා. 2Na plus plus 2Cl minus Cl2 plus 2Na. This is the overall reaction. Why a graphite anode is more suitable for this than a steel anode? Why do we use a graphite anode? Right? Graphite is a non-reactive non-metal. අපි මේකට steel ගත්තොත් steel reaction එකක් තියෙනවා. Steel කියන්නේ active metal එකක්. Platinum වලත් පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්, but the thing is platinum is an expensive metal. So the best way is to extract sodium in the electrolysis process is carbon as an cathode, right? No, anode, sorry, anode. Okay. Step one, application of sodium metal. Most common and famous one is the sodium lamp. Sodium lamp, දන්නවා yellow color lamp එක. සෝඩියම් lamp වලට sodium පාවිච්චි කරනවා. ඒ වගේම අපි ඇඩ්වාන්ස් වල කතා කරනවා මේ Lassaigne experiment එක. Some of the experiment we can use sodium. Scientist Humphry Davy, right, discovered sodium metal by electrolysis of fused sodium hydroxide, right, the ion electron half reaction that occurs on the anode here. Recall electrolysis of acidulated form. අපේ රියැක්ෂන් එක අපි ගහන්නේ මේකෙදී ඇනෝඩ් එකේ ඔක්සිඩේෂන් එකක් වෙනවා. මෙතන ඔක්සිඩේෂන් එක උනේ ක්ලෝරින් එකේ. සෝඩියම් හයිඩ්‍රොක්සයිඩ් වල තියෙන දැන් ඇනයන් එක වෙන්නේ OH එක, Cl එක නෙවෙයි. ඔයාලට මතක තියාගන්න මේ රියැක්ෂන් එක. දැන් පාඩම් කරගන්න 4OH minus 2H2O O2 plus 4 electron. අපි ඇඩ්වාන්ස් ලෙවල් එකේදී නම් මේව ලොජික් එකක් තියෙනවා ගන්න. හරි. අපි මග පාඩම් ඉඳලා නෙවෙයි ගන්න. But you have to remember this equation. Tell me once again. 4H minus 2H2O O2 and 4. Sometimes tomorrow you will have this six equation. Right? Once again, 4H minus 2H2O O2 and 4 electron. Okay, that's the end of the paper discussion 2024. Right, thank you..